你好，大家。您好，老师。我们在汉语课见。Kita ketemu lagi di pelajaran bahasa Mandarin. Kita nyanyi dulu ya. 唱歌。你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。你们还记得这个是声吗？ Masih ingat nada ini?来跟着老师读 Ayuk tirukan 老师啊啊啊啊 Sekali lagi 啊啊啊啊我们一起读你们要看四声 kalian harus lihat nadanya ya 一二三四五六七八九十很好今天我们学新课 hari ini kita belajar materi baru 天空天空Benda langit. 跟着老师读 ikutin 老师太阳太阳 matahari 云云 awan 彩虹彩虹 pelangi sekali lagi 太阳云彩红月亮月亮 bulan 星星星星 bintang 再来一次 sekali lagi 月亮星星很好我很棒 saya hebat 今天的课你们有作业 hari ini tugasnya membuat 5 gambar tadi di kertas kemudian diwarnai setelah itu disebutkan dalam bahasa Mandarin 老师tunggu videonya 谢谢大家再见大家